Gyda chi wedi o. Diolch yn ei ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma idd di ac yn gofyn i ti i drigarhau wrthyn ni yn y dyddiau tywyll yma, yn y dyddiau lle mae cymaint o ddifaterwch ynglyn â dy air di. I ni yn gweddio Dduw ar i ni deimlo dy agosatrwydd a'r bresenoldeb yma neu'n plith ar ei ti i dywallt ysbryd arno a nertha ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth Diolchgarwch a croeso arbennig i'r parchedig Dafydd Morris fydd yn pregethu i ni heno yma. Ar ôl yr oedfa fe fydd yna luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd, felly mae croeso i bob un ymuno â ni. Yma yna gyfarfodydd gyda ni yma Nghapel Rhath yn reoledd ar y sil am hanner awr wedi 3 ac mae pob oedfa yma yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y we, felly os nad ydych chi'n gallu mynychu yna, mae modd mynd i'r wefan ac ymuno gyda ni fan honno. Mae cwrdd misol da ni hefyd ar y 3 nos Iau o bob mis ac ar y sil am hanner awr wedi 3. Cyfarfodydd arbennig, wel, ar y cardyn yma yna wybodaeth chydig cyn y Nadolig ar y nos Iau cyntaf mis Rhagfyr, sef Rhagfyr y 5, am hanner awr wedi 7 fydd ein noson o garolau ac hefyd noswyl y Nadolig, felly Rhagfyr 24 yn hwyr yn y nos am chwarter wedi 11 fe fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa croesawu'r Nadolig ac gobeithio hefyd fydd yr oedfa honno yn fyw ar y we. Felly os ych chi methu dod oherwydd ei fod yn hwyr, fe fydd modd ymuno gyda ni yn fyw ar y we. Well a mwyafrif o bethau sy'n cael ei ddangos ar y teledu am chwarter wedi 11 ar noswyl y Nadolig. Felly, cyn i ni ddarllen o air Duw, gen i ganu emyn rhif 28. 28 pa le pa fod dechreuaf folianu'r Iesu mawr, ol rheinio'i ras ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr, anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Emyn rhif 28 gewn ni sefyll i'w chanu.
Fe na fynd darlleniad o lyfr y salmau, y ganfed salm. Salm 100. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd, deuwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, efe a'n gwnaeth ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydym a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch ac i'w gynteddau am awl. Diolchwch iddo a bendithiwch ei enw. Canys da yw yr arglwydd ei drigaredd sydd yn dra gywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr gan i emyn arall, rhif 730. 730. Tydi si deilwng oll o'm can, fy nghreuwr mawr am Duw. Dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. 730 gewn ni sefyll i'w chanu. Dewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle i ddod ger dyfron ac i ddod fel dy blant ac yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod yn hyderus ger bron dorseddfainc yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw hi. Ath fod yn llawn trigaredd yn fodlon i'r rhai fel ni i ddod ata ti ac i ti ddarparu ffordd
y byddai'n bosib I bechaduriaid fel ni ddod ger dyfron. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch i'n bod yn dod fel rhai sydd wedi derbyn y maddeuant, sydd wedi golchi'n lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac cymaint sydd gennym I ddiolch I ti. I ddiolch am yr holl bendithion sydd wedi cael eu tywall arnom, bendithion iachawdwriaeth. O Dduw, I ni yn diolch am rhain oll. I ni'n meddwl am yr oedfa hon ac yn ddiolchgar am ein bendithion dyddiol, am ein bwyd a'n diod, a'n cytrefi, ein teuluoedd, ein cyfeillion a'r holl bethau hynny. Ond o Dduw, goriwch rhain I gyd. I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch fod modd I bechaduriau derbyn maddeuant am bob un pechod, am faddeuant am ei bod yn bechaduriaid, ac yn cael ei golchi yn llwyr lan, yn wynach na'r eira. Ac felly o Dduw, I ni yn ddiolchgar am hyn, yn ddiolchgar am yr heddwch sydd yn cael ei rhoi yn ein heneidiau ni, mewn byd sydd llawn o'r drwbl a threialon ac ofnau. O Dduw, I ni yn diolch bod modd cael yr heddwch sydd y tu hwnt I unrhyw heddwch sydd gan y byd i'w gynnig. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch I ti am hyn, yn diolch am fywyd tragwyddol, yn diolch bod na ddydd yn ein gwynebu ni, rhyw ddydd y byddwn ni yn cael dy weld I wyneb yn wyneb, pan y bydd ein hamser ar y ddeiar hon, y frwydr ysbrydol, y frwydr a'n pechod ar un drwg ar byd wedi dod I ben, ac y byddwn ni yn cael treulio tragwyddoldeb yn dy foliannu di ac yn dy gwmni di. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch I ti am yr holl bendithion hyn, yn diolch I ti am yr holl roddion hyn yr wyt ti yn ei rhoid I ni. Ac felly o Dduw, I ni yn gweddio, bydd ein bywydau ni yn fywydau o ddiolchgarwch, yn diolch I ti am y pethau hyn I gyd. Ac felly o Dduw, helpa ni I fyw bywydau glân a ffyr sydd wedi ymwahanu o'r byd. O Dduw, gad I ni teimlo yr casineb hynny tuag at pechodau yn ein bywydau ni, a'r pechodau sydd yn y byd, nid at y pechadur o Dduw, ond at yr hyn sydd yn ei bywydau nhw, at y pechod sydd yn ei cadw nhw oddi wrth y ti. Ac o Dduw, gad I ni fod yn rhai sydd yn gweddio'n dair arna ti I drigarhau wrthym ni fel cenedl. Byddwn ni yn galw yn dair yn ddyddio ar ei ti I dywallt ysbryd arnom ni unwaith eto, fel yn y dyddiau a fi. Ac byddwn ni yn cael gweld dyddiau gwell, dyddiau lle bydd y enw di yn cael ei ddyrchafu, goriwch pob enw arall. O Dduw, maddau ni, hyd yn oed heno mae ni wedi amau fod hyn yn bosib. O Dduw, wrth I ni weld y diffyg awydd I ddod i'th di, o Dduw, I ni yn meddwl a fydd diwrnod yn dod yn ein gwlad ni, lle byddi di yn ymweld â'r bobl. Ond o Dduw, mae rhaid I ni gredu hyn y mae dy air yn llawn addewidion. Ac felly ni yn gofyn I ti, o Dduw, yr wyt ti yn Dduw trigarog, ac yr wyt ti yn dad I ni, ac felly ein crwydro aml ni, I ni dal yn blant I ti, ac yn gofyn I ti drigarhau o'r newydd. Hyd yn oed ein cwmniaeth bach ni yma, ein cyfarfod ni yma, o Dduw, mor ddinod yw'r cyfarfod yma yng ngolwg yr holl fyd. Ond o Dduw, yn y nefoedd yma na bwrpas i'r oedfa hon hyd yn oed. Yma na bwrpas o Dduw tragwyddol. O Dduw, I ni yn gweddio fi na un enaid o leia, os nad mwy, yn dod o'i tywyllwch I oleini'r efengil. O Dduw, felly o gweithio yn rymus yn ein plith. Ac gweddio o Dduw, mae ti a ti yn unig fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni felly'n cyflwyno was i'th ofal di ac yn gofyn I ti fel yn y dyddiau sydd wedi bod, yr adegau wyt ti wedi bendithio ei bregethu a'i weinidogaeth. I ni yn gweddio ar ei ti am weld unwaith eto ac I bendithio yr oedfa hon. I ti ddod lawr un plith y nerth yr ysbryd glân. Felly o Dduw, I ni'n cyflwyno hyn oll I ti. I ni'n gofyn hyn felly trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni nawr gan I emyn arall cyn I parchedig Dafydd Morris ddod I bregethu ni. Yr emyn rhif 588, 588, anweledig, rwy'n dy garu, rhyfedd ydyw, nerth dy ras, tynnu fennau di mor hyfryd o'i bleserau, pennau maes. 588 gewn ni sefyll i'w chanu.
Wel gyfeillion, newch chi droi yn eich Beiblau, os gwelwch yn dda, i Genesis. Llyfr Genesis, a phennod 41. Ac ni'n dechrau darllen yn adnod 37. Genesis 41 ac adnod 37. Yr hyn sydd wedi digwydd fan hyn yw fod Joseph wedi cael y ddawn i ddehongli breuddwydion. Ac mae wedi dehongli breuddwyd Pharo, ac mae hynny'n golygu bod 7 mlynedd o lawnder a 7 mlynedd o newyn. Ac mae yna ddarpariaeth wedyn yn cael ei wneud ar gyfer y blynyddoedd llwm. Ac ni'n dechrau yn adnod 37. Clywch air yr arglwydd. A'r peth oedd dda yng ngolwg Pharo ac yng ngolwg ei holl weision, a dywedodd Pharo wrth ei weision, a gaim ni wr fel hwn, hynny yw Joseph, yr hwn y mae ysbryd Duw ynddo. Dywedodd Pharo hefyd wrth Joseph, gan neithiwr o Dduw i ti wybod hyn oll, nid mor ddiallgar a doeth neb a thydi, tydi a fyddi ar fy nhi, ac wrth dair di y llywodraethir fy mhobl oll. Yn y dairn gadair yn unig y bydda fwy na thydi. Yna dywedodd Pharo wrth Joseph, edrych gosodais di ar holl wlad yr Aifft. A thynodd Pharo ei fodrwy oddi ar ei law, ac ei rhoddes i ar law Joseph, ac ei gwisgodd ef mewn gwisgoedd sidan, ac osododd gadwyn air am ei wddfef. Ac a wnaeth iddo farchogaeth yn yr ail gerbyd oedd ganddo. A llefwyd o'i flaen ef, a brec, felly y gosodwyd ef ar holl wlad yr Aifft. Dywedodd Pharo hefyd wrth Joseph, my fi yw Pharo, ac hebo ti, ni chyfyd gŵr ei law na'i droi trwy holl wlad yr Aifft. A Pharo a alwodd enw Joseph Saffnath Panea, ac arwoddes iddo Asnath, merch Potifera, o ffeiriad on yn wraig. Yna raeth Joseph allan dros holl wlad yr Aifft. Joseph ydoedd fab dengmlwydd ar 20 pan safodd e fe ger bron Pharo, brenin yr Aifft. A Joseph aeth allan o wydd Pharo ac a drymwyodd trwy holl wlad yr Aifft. Ar ddeiar a gnydiodd dros 7 mlynedd yr amldra yn ddyrneidiau. Yntai a gasglodd holl ymborth y 7 mlynedd a fi yng ngwlad yr Aifft, ac arwoddes ymborth i gadw yn y dinasoedd, ymborth y maes, yr hwn fyddai o amgylch bob dinas, a roddes e fe i gadw yn ddi. A Joseph a gynullodd yd fel tywod y môr yn dra lluosog hyd o'n i ffeidiodd a'i rifo o blegyd yr ydoedd heb rifedi. Ond cyn dyfod blwyddyn o newyn, y ganwyd i Joseph ddau fab, y rhai am ddig Asnath merch Potifera o ffeiriad on iddo ef. A Joseph alwodd enw ei gyntaf anedig Manasse o blegyd ebe fe, Duw a wnaeth i mi anghofio fy llafur oll, a thylwyth fy nhad oll. Ac ef ei alwodd enw'r ail Ephraim, o blegyd ebe fe, Duw am ffrwythlonoddi yng ngwlad fy ngorthrymder. Darfur 7 mlynedd o amldra, y rhai a fi yng ngwlad yr Aifft, a'r 7 mlynedd newyn a ddechrau asant y fod. Fel y dywedasau Joseph, ac roedd newyn yn yr holl wledydd, ond yn holl wlad yr Aifft, yr ydoedd bara. A phan newynodd holl wlad yr Aifft, y bobl a weiddodd ar Pharo am fara, a Pharo ddywedodd wrth yr holl eiftied, ewch at Joseph, yr hyn a ddywedo e fe wrth eich, gwnewch. Y newyn hefyd ydoedd ar holl wyneb y ddeiar, a Joseph a gorodd yr holl leoedd yr ydoedd yd yn ddynt, ac a werthodd i'r eiftied, o blegyd y newyn oedd drwm yng ngwlad yr Aifft.
A daeth yr holl wledydd i'r Aifft at Joseph i brynu, oherwydd y newyn oedd drwm yn yr holl wledydd. A bydde di fendydd Duw aros ar y gair, sefyll ar air Duw, ac i ni'n cymryd yn destun yr adnodau 55 a 56, pan newynodd holl wlad yr Aifft, y bobl a weiddodd ar Pharo am fara. A Pharo ddywedodd wrth yr holl eiftied, ewch at Joseph, yr hyn a ddywedo i fe wrth eich gwnewch. Y newyn hefyd ydoedd ar holl wyneb y ddeiar, a Joseph agorodd yr holl leoedd yr ydoedd id yn ddynt, ac awerthodd i'r eiftied, o ble gyd y newyn oedd drwm yng ngwlad yr Aifft. Wel, i ni yma heno i ddiolch i'r arglwydd yn gyntaf am y cynheuau ni wedi i fwynhau. I ni gyd yma, wrth gwrs, yn hollol ddyledus i'r arglwydd yn y pen draw am i drigaredd yn darparu yr hyn sy'n angen rheidiol ar gyfer cynnal ein cyrff ni, cadw corff ag enaid ynghyd. Mae'r ysgrythyr Hen Testament a'r Testament Newydd yn cydnabod yr arglwydd yn hyn o beth. Bobl o'n cwmpas ni, wrth gwrs, does dim syniad am gydnabod yr arglwydd ynglyn â bendithion tymhorol a dyw bendithion ysbrydol yn golygu dim oll ydyn nhw. Ond dwi'n gobeithio yn bod ni fel bobl Dduw yn ddigon effro yn ysbrydol i weld fod yr arglwydd yn gofalu amdano ni ym mhob ffordd ac yn ofalus hefyd i gydnabod hynny, cyn yn bod ni yn eistedd i fita neu cyn yn bod ni yn rhoi bwyd yn cegau beth bynnag, yn bod ni'n diolch i'r arglwydd, yn dweud gras bwyd, ac nid dim ond ar yr adeg honno, ond yn cofio yn bod ni yn ddyledus ar bob adeg iddo fe. Mae'r apostol Paul yn pregethu yn Lystra, yn sôn fel hyn yn hyfryd iawn am ddarpariaeth Duw. Ni adawodd e fe ei hun yn ddidist, gan weithio'r daioni a rhoddi glaw o'r nefoedd i ni, a thymhorau ffrwythlon, a llenwi ein calonnau ni a lluniaeth ac a llawenydd. I ni'n canu wrth y ford adre, yn aml pan bydd y teulu ynghyd englyn W.D. Williams, y Bermo. Mae'n englyn hyfryd iawn o dad yn deulu dedwydd y deiwn a diolch o'r newydd. Can soth law, y daw bob dydd ein lluniaeth a'n llawenydd. Ac o'r fan honno, 4 bennod ar 10 o lyfr yr Actau, ac adnod 17 y cafodd W.D. Williams yr ymadrodd hyfryd yna, lluniaeth a llawenydd. Llenwi ein calonnau ni a lluniaeth a llawenydd. Yn gwlad ni, mae'r tymhorau'n weddol gyson. Ond ni wedi darllen heno am gyfnod yn hanes yr Aifft, ac yn wir, mae'n debyg, yng nghyfnod yn hanes y byd, lle roedd yna amldra, lle roedd y ddeiar wedi ffrwytho, ac wedi'n cyfnod o newyn. Ac oedd Joseph, wrth gwrs, wedi medru dehongli breuddwyd Pharo. A Pharo, yn sgil hynny, wedi sylwi ar y gallu ryfedd yma oedd yn Joseph. Oedd rhywbeth rhyfedd, meddai Pharo, yn Joseph. Oedd e wedi cael ei daro, ond oedd e, wrth gwrs, gan y ffaith fod Joseph wedi medru dehongli. Ble allan ni ddod o hyd i ddyn fel hwn, meddai Pharo wrth ei weision. A sylwch beth mae'n dweud am Joseph, yr hwn y mae ysbryd Duw ynddo. Meddyliwch y peth, fod pagan fel Pharo yn sylwi fod ysbryd Duw yn trigo yn Joseph. Rhyfedd, de? Ac ar sail hynny, mae Pharo yn penodi Joseph i swydd arbennig. Mae'n tynnu fodrwy hun ac yn rhoi fodrwy hun ar law Joseph a chadwyn o gwmpas i wddf fe.
cadwyn swyddogol fel mae Mair, arglwydd fair Caerdydd yn gwisgo cadwyn swyddogol. Ac felly cafodd Joseph, dyma insignia i swydd e, ac mae yna wisgoedd sidan hardd yn mynd gyda'r y swydd hon. Beth yw'r swydd? Wel, mae'n cael ei osod yn rhyw fath o brif weinidog ar yr Aifft. Mae'n cael ei wneud yn oruchwyliwr dros holl wlad yr Aifft. A'r rheswm i ni yn styried yr hanes yma heno ac yn meddwl am Joseph yw ei fod wrth gwrs yn gysgod neu yn ddarlun arbennig iawn o'r arglwydd Iesu Grist. Yr rheini sydd yn astudio'r sgrythyr wedi darganfod rhyw 100 o bwyntiau lle mae Joseph yn gysgod o'r arglwydd Iesu Grist. Wel, ni ddim yn mynd ar ôl y 100 heno, ond i ni'n gallu gweld o'r darn yma o sgrythyr fel mae Joseph yn cysgodi yr arglwydd Iesu Grist. Mae llawer o'r pethau sydd yn wir am Joseph yn ddarlun, yn helpu ni yn wir i ddeall yr arglwydd Iesu Grist yn well. Mae'r cysgodion yma yn yr Hen Testament yn werthfawr. Ni eisiau i cadw nhw a'i exploitio nhw hefyd a phregethu yr arglwydd Iesu Grist. Wel nawr te, y peth cyntaf yw fod yr ysgrythyr yn datgan fod yr arglwydd Iesu Grist hefyd, i chi'n gweld, wedi cael ei benodi, wedi cael ei osod yn ei swydd fel brenin yn y deyrnas gyfryngol. Y deyrnas yma sydd yn cael ei gosod i fyny gan Dduw iachawdwriaeth i'w bobl. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn y deyrnas honno yn cael ei benodi yn frenin, mae'n cael ei benodi yn gyfryngwr, mae'n cael ei benodi yn oruchwyliwr ac yn weinyddwr yn y deyrnas honno. Gwrandewch ar hyn o'r ail salm. Mae Duw y Tad yn siarad am ei fab yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'n dweud fel hyn, minnau a osodais fy mrenin ar Sion fy mynydd sanctaidd. Sion fy mynydd sanctaidd yw'r eglwys. So dyma Dduw y Tad yn gosod yn ei swydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac os ydych chi'n cofio y salm honno, mae'n llawn cythrwfl a llywodraethwyr y ddeiar yn gwrthryfela yn erbyn Duw ac yn erbyn ei Grist ef, ond beth bynnag sydd yn digwydd ar y ddeiar o ran gwrthryfel yn erbyn Duw, mae Duw yn dweud i fod e wedi gwneud hyn, fod e wedi gosod Iesu Grist yn frenin. Ac felly, allwn ni ddweud fod Iesu Grist yn y deyrnas gyfryngol nid yn frenin trwy bleidlais neb, nid democratiaeth sydd ar waith o gwbl. Fel yn hanes Joseph, cafodd Joseph ei benodi gan Pharo. Ac chi'n bod unben oedd Pharo, oedd hawl totalitaraidd gan Pharo ar bopeth oedd yn digwydd yn yr Aifft, ac os oedd Pharo yn gosod Joseph yn ei swydd, oedd Joseph yn mynd i fod yn ei swydd ac yn mynd i aros yn ei swydd. Ac fe allwn ni ddweud yr un peth am yr arglwydd Iesu Grist. Trwy drigaredd heno, dyw Iesu Grist ddim yn ei swydd o bligyd fod dynion wedi dweud bod nhw eisiau fe yn ei swydd neu ddim eisiau fe yn ei swydd. All neb o blant dynion cymaint i gwrthryfel nhw yn erbyn Duw heno, wneud dim byd i symud yr arglwydd Iesu Grist o ei swydd. Ac i ni yn dragwyddol ddiolchgar am hynny. Sylwch chi fel soniodd Duw y Tad am yr arglwydd Iesu Grist, fy mrenin yw e. Cyn i fod e'n frenin i ni, mae e'n frenin i'w dad, chi'n gweld? Ac fel y rhoddodd Pharo i Joseph yr holl awdurdod yma, nid goruchwyliwr mewn enw oedd Joseph. Oedd Pharo wedi dweud rhywbeth rhyfedd wrth Joseph. Fydd neb yn gallu codi llawn a bys yng ngwlad yr Aifft heb dy ganiatad di, meddai fe, wrth
Joseph. Meddyliwch am gael gallu fel yna, bydde lot o unbenied y ddeiar yma yn hoffi cael dylanwad ac awdurdod fel yna yn bydden nhw. Ond oedd e gyda Joseph. Oedd delegation wedi digwydd yn dod e. Oedd Pharo wedi dweud mai Joseph fydde nawr yn gweithredu yn ei le fe fel petai. Fe fydde'r goruchwiliwr. Ac mae hynna'n wir am yr arglwydd Iesu Grist, chi'n gweld. Fe roddwyd pob awdurdod i'r arglwydd Iesu Grist yn y nef ac ar y ddeiar. Ac mae popeth heno yn llaw yr arglwydd Iesu Grist wrth iddo fe reoli ac wrth iddo fe weinyddu. Mae e yn rheoli ac yn gweinyddu ac yn frenin ar yr eglwys i ddechrau. Nawr, beth yw'r eglwys? Wel, nid sefydliad dynol yw'r eglwys. Dwi'n siarad nawr am yr eglwys fawr gyffredinol. Mae pob plentyn i Dduw, pob un sydd wedi cael ei eni o'r ysbryd a golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, yn perthyn i'r eglwys fawr gyffredinol. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn reoli trwy roi swyddogion. Mae'n rhoi proffwydi, mae'n rhoi apostolion, mae'n rhoi efengylwyr, mae'n rhoi athrawon a bugeiliaid. Yr arglwydd Iesu Grist, o lle mae gweinidogion yn dod? Wel, yr arglwydd Iesu Grist yn ddyrchafedig. Ac o'r fan honno yn y nef, mae'n comisiynu dynion feledig, llestri pridd, ac eto i gyd, fe sydd yn ei danfon nhw, fe sydd yn ei codi nhw, fe sydd yn ei cymwyso nhw, Iesu Grist sydd yn gwneud y peth yma. Mae'n rhoi ei air, fel cynrychiolir yr Cymdeithas Feibledd y Trindodwyr. Dwi'n dweud yn aml iawn yn dyfynnu yn Saesneg yr adnod The Lord gave the word. O ble mae gair Duw yn dod? Wel, oedd hi wrtho fe yw'r awdur, yn te, yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn rhoi'r gair, a fe sydd yn rhoi'r ysbryd glân, a mae rhaid wrtho ni, wrth y ddau, wrth gwrs, y gair a'r ysbryd. Chi'n cofio fod yr arglwydd Iesu Grist wedi i lwyddiant ar Galfaria, wedi mynd nôl i'r nef, ac wedi cael yr ysbryd glân yn rhodd gan y tad, ac wedyn mae'n tywallt yr ysbryd ar ddydd y Pentecost. Ac fel yna mae'r arglwydd Iesu Grist yn rheoli ei eglwys, fel yna mae e'n gweinyddu. Ond nid yn unig yr eglwys, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rheoli y ceriwbied a'r seraffied a'r angylion, ac mae'n ei danfon nhw i lawr. Chi'n mo, mae yna ddarlun arbennig gyda ni yn yr 8 bennod yr 20 o Genesis, yn dos yr ysgol, a'i ffen ni'n cyrraedd y nef, a'i throed i ar y ddeiar, ac angylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar hyd ddi. Dyma'r cyfryngwr, yr ysgol, yr arglwydd Iesu Grist. Ac fe welwch chi felly, mae fe sydd yn comisiynu'r angylion, ac maen nhw yn gweithredu ar ran yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n ei danfon o lawr i'r ddeiar. Maen nhw'n gwneud eu gwaith, maen nhw'n gwarchod pobl Dduw ac ati. Ac wedyn mae'n ei galw nhw'n o lan, falle i roi adroddiad iddo fe, ac i roi cyfri am ei gwaith. Ond yr arglwydd Iesu Grist sydd yn gwneud hyn. Mae lluoedd y nef dan awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Meddyliwch bod Joshua, er enghraifft, yn yr Hen Testament, yn gallu gorchymyn i'r haul a'r lloer sefyll yn Nyffryn a Gelon. Sut mae'n gallu gwneud hynny? Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rheoli'r cyfan i gyd, fel oedd e'n gallu tawelu'r storm ar fôr Galilea. A thrwy hynny, mae Joshua yn gallu gwneud hynny. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn rheoli'r cythreilied. Chimod, mae lleng o gythreiliad wedi meddiannu'r y dyn y pwr dab yna, a mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu gorchymyn iddyn nhw y madel, a maen nhw'n gorfod mynd i fewn i'r genfaint o foch a dros y dibyn, o blegyd awdurdod yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn rheoli pob anifail a bywyd anifeiliad ar y ddeiar yma, wyddwch chi. Ac dyna'r ateb, dyna paham y bwydwyd Elias trwy gyfrwng Cigfran.
Dyna sut y llefarodd asyn Balam o blegyd yr arglwydd Iesu Grist a'i awdurdod dros hyd yn oed yr anifeiliaid yma. A ser yn efoedd, meddyliwch am seren yn symud i sefyll uwch ben y lle roedd yr arglwydd Iesu Grist wedi cael i eni. Dyw ser ddim yn symud, y planedau sydd yn symud, ond yn yr achos yma, mae seren yn symud o blegyd i bod hi yn wasanaethgar i'r arglwydd Iesu Grist. Ac wrth gwrs, mae'r arglwydd Iesu Grist yn rheoli plant dynion, hyd yn oed rheini sydd ddim yn credu ynddo fe. Rheini sydd adwrn i fyny yn ei erbyn e, ond gyda fe mae'r gair ola. Darllenwch Salm 45 a fe welwch i'r arglwydd Iesu Grist fanna yn marchog yn llwyddiannus. Mae gyda ni'r emyn hyfryd yna i ni'n chanu, mae'n hyfryd yn dweud. Marchog Iesu yn llwyddiannus, gwisg dy gledd yng ngwasg dy glin, ni all deiar dyw'r sefyll chwaith nag uffern fawr ei hun, mae denw mor ardderchog, pob rywelyn giliad draw. Dyna i chi awdurdod y brenin yn y deyrnas gyfryngol. Ac felly, mae holl gyfoeth Duw yng nghadw yn yr arglwydd Iesu Grist, a phan fydd dynion yn newynu am gyfiawnder at Iesu Grist, fydd yn rhaid dod. Chymod, dyw i ddim yn werth i ni os i ni yn newynu am gyfiawnder i fynd at unrhyw ffynonell arall ond yr arglwydd Iesu Grist. Ond fe driwn ni, wrth gwrs, bob ffynonell arall gynta. Mynd at y gwleidyddion, mynd at ddoethion y byd hwn. Chwilio am adnoddau oddi fewn. Hwna'n beth poblogaidd iawn i wneud. Looking for inner strength. Troi i fewn arno ni'n hunain. Ond fe ffeindio ni, gyfeillion, nag os na ddim un ffynhonnell arall heblaw yr arglwydd Iesu Grist i ddosbarthu yr hyn sydd yn hollol angenrheidiol arno ni, fel pechaduried, dim ond un ffynhonnell sydd. Eisiau chi feddwl da fi yn ail, wedi ni feddwl am yr arglwydd Iesu Grist yn ei swydd, am y stordau, y sguboriau falle, dylen ni galw nhw, oedd yn llawn yn y darn yma o sgrythyr. Pan ddath y blynyddoedd llwm felly, newynog, oedd na ddigon yn y stordau yma, nid yn unig ar gyfer holl wlad yr aif, tylwch, ond y gwledydd oedd ei amgylch hefyd. Yn cofio nes ymlaen yn llyfr Genesis, mae Jacob druan ag a'i blant yn newynu, ac maen nhw'n mynd lawr yr aifft yn y diwedd. Ac wedyn mae yna ddigon wrth gwrs ar gyfer Jacob, os oes yna ddigon ar gyfer holl wlad yr aifft a'r gwledydd oedd ei amgylch. Ac fe allwn ni weld darlun fan hyn eto, chi'n weld, o'r arglwydd Iesu Grist. Mae yna gyflawnder, fullness, yn yr arglwydd Iesu. Be mae gair Duw yn ei ddweud am hyn? Fod holl gyflawnder y diwdod yn trigo ynddo ef yn gorfforol. Be mae hyn yn ei olygu? Pan mae'n meddwl am yr arglwydd Iesu Grist, sut fyddwch chi'n meddwl amdano fe? Fyddwch chi'n meddwl amdano fe yn ei ddyndod? Dyw hynny ddim yn wrong, wrth gwrs, achos mi oedd e yn ddyn, ac yn ddyn cyflawn. Doedd e ddim yn bechadur, ond oedd e'n ddyn cyflawn. Yn bwyta, yn cysgu, yn wylo ac yn y blaen. Ond ar yr un pryd, cofiwch, pan bod chi'n meddwl amdano fe fel dyn yn gwneud y pethau yna, oedd e'n dal yn ddiw. Rwy'n dweud hyn wrthoch chi, achos mae yna pyn bach o ddryswch, ac mae yna heresiau wedi bod ynglyn â'r arglwydd Iesu Grist. Falle bod chi'n ymwybodol o'r rhai ohonyn nhw, heresi yr ymwacad, y kenosis.
Ac oedd bobl yn dysgu, chi'n bod yr arglwydd Iesu Grist pan ddath e'r ddaear wedi ymwacau hun o'i ddiwdod. Ac yn wir, wedi clywed, gweinidog efe ngyledd yn dweud bod Iesu Grist wedi gadael i ddiwdod ar ôl yn y nefoedd fel petai. Nawr, di hwnna ddim yn iawn. Di hwnna ddim yn iawn. Charles Wesley yn dweud y gwir yn yr emyn, mild he lays his glory by. Ond nid i ddiwdod. Veiled in flesh, the Godhead see. Ond peidiwch byth a meddwl fod yr arglwydd Iesu Grist yn llai na Duw. Neu fod e wedi gadael i ddiwdod ar ôl. Oedd pob peth nath yr arglwydd Iesu Grist, gweithredoedd y Duw ddyn oedden nhw, pan oedd e'n llefaru fel y Duw ddyn ag felly. Dyma'r cymwysiad, dyma'r peth bwysig. Roedd popeth ddwedodd e. Oedd popeth wnaeth e yn awdurdodol ac yn rhinweddol, oedd gallu dwyfol yn perthyn i bopeth wnaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ac wyddwch chi, mae Duw yn dod â ni'r fan fel pechaduried, i ni'n dod yn ymwybodol nog oes na ddim llai na Duw ymherson yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i fod o unrhyw werth i ni, o unrhyw iws i ni o gwbl. Fel pechadur, dwi'n siarad â chi fel pechadur nawr. Ac fe ddwedai hyn a'n llaw ar ynghalon, fydde ddim gwerth dim byd i fi i gael gwaredwr sydd just yn athrylydd dynol, a human genius. Fydde ddim gwerth dim i fi fel pechadur i gael rhywun fel na. Fydde ddim gwerth i fi gael dyn sydd yn ddoethach na'r mwyafrif o ddynion, yn ddoethach na'r rheliw o ddynion. Fydde ddim iws o gwbl i fi fel pechadur. A wyddwch chi, mae John Newton, dwi yn yr un fan yn hollol a John Newton, a dyma mae e'n dweud, some take him, yr arglwydd Iesu, a creature to be, a man or an angel at most. Sure, these have not feelings like me, nor know themselves wretched and lost. So guilty, so helpless am I durst not confide in his blood, nor on his protection rely, unless I were sure he is God. Beth amdano chi? Os rhaid i chi gael un sydd yn ddiw ddyn, i'ch achub chi, i'ch amddiffyn chi, i'ch codi chi o'r dymder, ac o'r farwolaeth bechod. Os rhaid i chi, mae rhaid i fi. Y Duw yn dod â ni'r fan yna, ni sydd yn perthyn iddo fe. Dod â ni deimlo'n anallu, a'n wendid, a'n anghymwyster, a'n dyled, a'n colledigaeth, a'r pethau yma i gyd, ac wedyn mae rhaid i ni gael un fel hyn. Holl gyflawnder y diwdod yn trigo yn gorfforol yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth arall am y llawnder yma? Mae gair yn dweud fel hyn, rhyngodd fodd i'r tad, drigo o bob cyflawnder yn ddoef, all fullness. Ac felly, cyflawnder wedi osod nawr yw hwn, fe'n rhyngu bodd i'r tad i rhoi nawr y cyflawnder i ni'n siarad amdano fe nawr, yn yr arglwydd Iesu Grist. Cyflawnder ar gyfer i ddefnyddio yw hwn, ar gyfer i ddosbarthu. Di'r cyflawnder yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist, ddim yno just mwyn display fel petai. Fel nag oedd y cyflenwadau o hyd yn yr aifft, yn y stordau yna, beth oedd eu pwynt nhw? Pam o'n nhw yno? Wel, mwyn diwallu angen y bobl, ynte? Nid display oedd e. O'n nhw yno i bwrpas yn nhw. Ac felly, mae'r arglwydd Iesu Grist yn llawn gras
Ffafor anhaeddiannol tuag at rheini sydd wedi fforffedu pob hawl i'w ddisgwyl. Ond mae yna lawnder o ras yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae Charles Wesley eto yn sôn am y peth, yn dyw e, llawnder gras sydd yno ti, gras i guddio ymhechod oll. Diolch, mae felly mae ddi. Mae'n nid tipyn bach o ras sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddarluniau o hyn gyda ni yn yr ysgythyr. Cofio'r dyn a Mephiboseth yn yr Hen Testament, wyr i Saul, ac mae Dafydd eisiau gwneud tro da ag e, ac mae'n dod ag e, mae'n danfon rhywun i nôl e i ddechrau, achos oedd Mephiboseth ffili dod i hunan, oedd e'n glof, chi'n cofio? Oedd e wedi syrthio, oedd ei nyrs e wedi syrthio, a Mephiboseth yn anabl ac yn methu cerdded. So dyna chi'r ffafor gyntaf. Oedd rhywun yn cael ei ddanfon i gyrchu fe, i ddod ag e, i balas y brenin at Dafydd. Ac wedyn, beth gas e pan ddath e i balas y brenin? Toleration oedd hi. Dafydd yn dangos rhyw dipyn bach o barch tuag ato e, dipyn bach, nag e wir. A Dafydd yn dweud, fe gei di eistedd wrth fwrdd y brenin yn feunyddiol, medda fe, bob dydd. Ac mi fydd y tiroedd mae'ch teulu chi wedi colli, mae'r cyfan yn mynd i gael ei adfer i chi. Darlun bach i hwnna, o'r gras sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r ffafor yma Dyw yn ei ddangos i bobl sydd yn heiddi dim byd. Fyse Mephiboseth yn ddyn triennus i olwg yn driennus, chymod, unprepossessing yw'r gair yn Saesneg. Ond mae Dafydd yn dangos ffafor a ffafor a ffafor drachefn i Mephiboseth. Chi'n meddwl am y Sulameus yn Nghaniad Solomon. Beth oedd hon? Wel, oedd hon wedi cael ei gosod allan i weithio gan ei brodyr yn dod i, ac oedd lliw hael arni, ac oedd hi fel nafi mewn gwirionedd. Doedd hi ddim yn aristocrataidd o gwbl, ond mae'n cael dod i'r neuadd lle mae yna ddigonedd gyda Solomon, mae yna wledda gyda Solomon. Wel, dyw hi ddim yn heiddi, ond mae'n cael dod. He brought me to the banqueting house, and his banner over me is love. Dyna'r math o ffafor sydd yn cael ei ddangos yn yr arglwydd Iesu Grist a'r mab a fradlon. Wedyn wrth gwrs sleddwch y llo pasgedig medda'r tad. Rhowch y fodrwy iddo fe. Rhowch sgidiau am ei drade. Ac mae'n ei drin yn y fath fodd fel bod y mab hynna yn ei ddigeddus sobor. Mae'n ni'n dweud rhywbeth wrtho ni yn diwe. Llawnder gras sydd yn hoti gras i guddio ymhechod oll. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn llawn gras, llawn gwirionedd. Mae holl drysorau, gwybodaeth a doethineb yng nghadw yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna pam ath Mair, chymod, i eistedd wrth ei drade. Fe ath i at y stordi fel petai, yndo fe. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn llefaru, ac allan o'r storws yma, mae'r wybodaeth yma, mae'r ddoethineb yma yn llifo, ac mae jyst yn cymryd y cwbl i fewn yn diwy. Doethineb, gwybodaeth. Chi'n cofio yr apostol Paul yn dweud fel hyn am yr arglwydd Iesu Grist, hwnna wneithbwyd i ni gan Dduw, yn ddoethineb, yn gyfiawnder, yn sanctaiddrwydd ac yn brynedigaeth. Mae pob peth fan hyn yn dos sydd i angen arno ni. Pam mae eisiau yr arglwydd Iesu Grist arna i fel fy noethineb i? O blygyd bod yna ffolineb fan hyn. Pam mae eisiau arna i gael yr arglwydd Iesu Grist yn gyfiawnder i fi? Syml iawn, o blygyd bod yna anghyfiawnder fan hyn. Ac yn sanctaiddrwydd pam? Achos bod yna aflendid fan hyn, a llygredigaeth fan hyn. Pam mae eisiau'r arglwydd Iesu Grist yn brynedigaeth? O blygyd fod yna gaeth iwed fan hyn. Y llawnder. Cofio'r emyn bach syml iawn yw ysbryd sanctaidd dangos i ni'r Iesu mawr. Dw gynef yn agos yma nawr, o dangos i ni'r llawnder
Ynddo ef a gaid dangos i ni'r gwacter. Heb rinweddau'r gwaed. O na fydde'r ysbryd glân yn gwasgu hyn ar yn calonen i bob un ohono ni mae heno. Rai ohono ni sydd yn eiddo iddo fe'n barod a rai sydd ddim. Y ddau fel ei gilydd yn gwasgu'r llawnder sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A maddeued yr arglwydd i ni yn bod ninne sydd yn arddel i enw fe ambell waith yn dieddol o bwyso ar yn adnoddau'n hunain a ddim yn mynd ato fe. Dwi wedi dweud y stori fach hon wrthoch chi o'r blaen oedd gen i gyfaill mynwesol yn weinidog yn Merthyr fe. Wnaethon ni gyfarfod yn y coleg diwynyddol, ond oedd e'n fyfyriwr hŷn, mature student oedd e. Oedd e lot yn hŷn na fi, ond fe ddaethon ni'n gyfeillio'n mawr iawn. Ac yn ei henaint, gafodd e wahanol afiechydon a chladdu wraig, ac fe gafodd stroc, ac oedd e wedi mynd yn ofidus iawn. Yn byti bopeth, ac o'n i'n mynd mas ag e bob hyn a hyn, ac oedd e'n hoffi mynd i borth cawl i lan y môr. Ac o'n i'n mynd ar hyd y draffordd, wedi dod lawr am Merthyr i'r M4, mynd ar hyd y draffordd, ac oedd e'n dweud, oh Devi, I don't know whether we're going to have a parking place today in Porthcawl. Well, medda fi wrtho fe, don't worry, Mog, medda fi, don't worry about it. We'll find somewhere to park. Well, I don't know, medda fe. Yn mynd mlaen ychydig o filltiroedd wedyn, ac oedd e'n dod nôl at yr un peth eto. Ac o'n i'n sgwrsio gyda'n gilydd fel na, ac wedyn dryches i draw, ac oedd ei lyged wedi cael, ac oedd e'n dechrau gweddio, Lord, please arrange a parking space for us. I don't know that we're going to have a parking place very easily today. Ac oedd e'n siarad fel na, gyda'r arglwydd. Ac fe nes i sylw wedyn, medde fi wrtho fe, well, Mog, you've taught me something today, you know, I take so much for granted that everything's going to be well, that everything's going to be all right, but you've taught me to take everything to the Lord in prayer, as the hymn says, medde fi wrtho fe. Well, Davy, medde fe, I've come to this point, you see, medde fe, I'm not well, I'm not able to do many things, and changing the sheets on the bed, medde fe, is a great task for me, and I have to consult the Lord about it. I have to tell the Lord, I have to tell him that I have difficulty and ask him for help with everything. A chymod, nath e'n argyhoeddi. A fe ddyles i wrtha i fy hun, fel na ddylwn ni fod yn byw hefyd. Mynd at Iesu Grist. Nawr wy'n dod at y pwynt ola. Agor y stordau. Pryd agorodd Joseph y stordau yma, mae adnod 55 yn dweud wrthon ni, pan ewynodd holl wlad yr aifft y bobl a weiddodd ar pharo am fara. Pan o'n nhw ddim yn ewynu, o'n nhw ddim yn gweiddi. Pan o'n nhw ddim yn ewynu, o'n nhw ddim yn dod at y storws. Oedd ddim pwynt, oedd e? A chi'n bod fanna i ni heddi'n gyffredinol. Laodicea. Chi'n cofio'r geiriau ofnadwy yna. Nid oes arnaf eisiau dim, medde'r eglwys yn Laodicea. Ac wedyn, os nag oes eisiau dim, does dim mynd at yr arglwydd, os e. Ond i ni yn cael yn yr ysgrythyr enghreifftiau o ddymuniad mawr, a syched a newyn. Mae chi'r salmydd, fel y brefar hydd am yr afonydd dyfroedd. Felly yr hiraetha fe hynnaid, amdana ti o ddew, fy nghalon am cnawd a weiddant, fel oedd y bobl yma'n dod i weiddi ar pharo. Dewch a bwyd i ni, mae rhaid ni gael bwyd. Ac oedd y salmydd yn gweiddi megis. Dyhead, dymuniad. Chi eisiau gweld newyn a syched ar waith yng Ngaer Duw? Dewch gyda fi i ganol llwch ochr y ffordd i Jericho. Mae yna ddyn dall yn eistedd yn y baw. Bartimais yw e, dyn tlawd hollol, byw ar gardod. Mae'n clywed bod yr arglwydd Iesu Grist
yn pasio heibio. Mae yna dorf, chi'n gweld, mae yna rhywbeth yn digwydd. Be sy'n meddwl? Be sy'n digwydd? Mae Iesu Grist yn pasio heibio, ac mae yn achub mantes yn diwe. Mab Dafydd, trigarha wrthyf, meddwl fe. Beth yw hyn nawr te? Felly ddyn yn dod at adnoddau Duw, yn dod at ystordi yn te. A trigaredd oedd eisiau. Trigaredd yw'r hyn sydd gyda Duw i ateb dynion triennus. Miserable people, people in misery, in a pitiable condition. Ac wedyn maen nhw yn candidates, yn diw nhw, am drigaredd Duw. Oedd hwn, falle chi'n bod, yn newynu. Falle yn newynu hyd at farwolaeth o blegyd cardotyn bydde fe. Ac mae e'n desbryd yn dweud am gael trigaredd yr arglwydd. Nawr, ydych chi heno yn gweld eich hunain fel candidates am drigaredd yn arbennig, trigaredd Duw? Yn naturiol, dyn ni ddim, odyn ni. Chymod, sy'n ni'n siarad a lot fawr o bobl yn Gaerdydd heno, bobl broffesiynol Gaerdydd, bydden nhw'n gweud, i beth sy'n eisiau trigaredd arna i? Chi'n insulto fi. Dwi'n ddyn proffesiynol. Mae gyda fi rhywbeth yn ymhen. Dwi'n gallu trefnu mywyd. Swydd dda dy fi. Mae'r teulu, maen nhw hefyd, maen nhw'n neud yn dda yn yr ysgolion dwythog yma yn Gaerdydd. I beth sy'n eisiau trigaredd arna i? Dyw'r dynad mae'n gweld i hunan. O diw e? Yn bechadur, yn gaeth, yn amddifad o bopeth, yma Duw yn rhoi bri arno fe, yn wan, yn farw mewn camweddau a phechodau, yn ddall, dwi'n gweld hunan fel yna, o gwbl. Ond, os dechreuwch chi a fi weld yn unain yn y cyflwr yna, dyna fydd yn hangen i trigaredd i mi dyro, rwy'n marw ones caf. Heblaw bod Duw wedi trigarhau wrtho i gyfellion, fydde ar ben arna i. Fydde ar ben arna i. Mae trigaredd yn cael ei ddangos i Bartimeis. Yna ddigon o drigaredd i gael, dydde, yn yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'n agor y storws am yr dyn mae'n cael ei olwg. Mae yna un gwahan gleifus yn dod at yr arglwydd Iesu Grist, lepa, ac mae'n dweud, os mynnu, medde fe, ti a elli fy nglanhau. Nawr, mae gwahanglwydd, wrth gwrs, yn debyg i bechod. Mae yna parallels yn dos e. Mae'r haint, y leprosy, yn effeithio yn y diwedd, os caeth e fynd trwy'r corff, yn effeithio ar bob rhan o'r corff ac yn llygru bob rhan ac yn y diwedd yn lladd. A mae pechod yn union fel yna. Mae pechod yn effeithio pob rhan o'n bywydau ni, pob cynedd sydd gyda ni yn yn hunain, yn cyrff, yn meddyliau. Mae pechod yn llygru popeth, yn difwyno popeth, yn brwntu popeth, ac yn y diwedd yn lladd o blegyd cyflog pechod yw marwolaeth. A dyna oedd cri hwn, os mynnu ti elli, a mae'n ateb bendigedig. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn agor y storws yn diwe, ac yn dweud, mynaf, medde fe, mynaf, bydd lan, medde fe. Ac mae yna lendid yn dod allan yn dos e. Mae e'n cael ei lanhau. A dyna i chi ddarlun o'r Efengil. Golchwyd Magdalen yn ddisglair. A mae nase ddi yn wyn, yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fren. Yna ddigon o enghreifftiau. Meddwch am y wraig o Ganan. Dod at drws y stordi, mae'n cardota yn diwy. Oedd ei merch yn cael ei phoeni gan gythrel. Mae'r arglwydd Iesu Grist ar y dechrau fel petai e ddim am agor drws y stordi. Ond beth mae'n gwneud yw i chymell i ddod yn nes at y drws fel petai. Dyna'r pwrpas ynddo fe. A beth mae hi eisiau o un o'r gweddiau byra sydd yn yr ysgrythur.
ond hyfryta sydd yn yr ysgrythyr hefyd, Lord, help me. Chi di gofyn ariod? O ddifri calon, arglwydd, cymorth fi. Ond mae yna gymaint yn gynwysedig yn y cais yna am help yn os e. A dyma Iesu Grist yn agor y storws, y mae'r ferch yn cael ei ryddhau ac yn cael ei iachau. Dwi'n hoffi'r gweddiau byrion yma sydd yn y gair. Mae'n arall, arglwydd cadw ni. Darfi amdano. Mae ambell waith ni'n gallu bod yn bach yn hirwyntog yn ni, ac yn aml gymalog yn ein gweddiau oedd Dafydd Ifans, ffynon Henry, yn erbyn bobl yn gweddion hir yn y cwrdd gweddi. Ac oedd e'n dweud rhywbeth fel hyn, daliwch nhw lan hyd at ei gyddfe mewn dŵr, meddwl e, ac mi ddo nhw i weddion ddigon byr ac yn ddigon pwrpasol, arglwydd cadw ni. Disgyblion ar fôr Galilea oedd yn gweddio fel na, obligid, o'n nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i foddi. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n mynd lawr yn y llong ar arglwydd Iesu Grist yn cysgu. Ond wrth gwrs, dyma fe'n agor y storws, a mae yna gadwedigaeth yn dod iddyn nhw yn dos e. Ond dewch i ni feddwl am gadwedigaeth yn heneidia ni nawr. Ydych chi wedi gofyn am hynny eriod? Ydych chi wedi gofyn i'r arglwydd eich cadw chi rhag distryw? I ni'n canu emyn hyfryd Gadsby. He saves from death, destruction and despair. Chi wedi gofyn i'r arglwydd eich cadw chi? Eich cadw chi rhag uffen? Eich cadw chi rhag eich hunan? Cadw chi rhag condemniad ar ail farwolaeth a'r pethau yma i gyd, y gelynion yma, na allwn ni ddim i wynebu nhw. Allwn ni mi handlo nhw o gwbl, gallwn ni arglwydd, cadw fi, wy'n dod at y ti. Ti yw'r unig un all ynghdadwy. Wrth i ni orffen, meddyliwch am y mynydd yma o yd. Os gyda chi ddychymyg, allwch chi weld yr stordau yma yn yr aifft. O'n i'n clywed rhai blynyddoedd yn dod ni am yr, wel, mae'n hyn ffasiwn i sôn amdano fe fel y common market nawr, mae wedi datblygu'n rhywbeth bellach na hynny, ynddo e. Ond o'n i'n clywed sôn ambell waith am fod yna surplus butter mountain, grain mountain. Wel, defnyddiwch eich dychymyg. Llwch chi weld yr yd yma'r grawn yma'n llenwi'r stordau yn yr aifft. Digon ar gyfer yr aifft, yr holl wledydd o ddiamgylch. Llawnder sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r salmydd yn salm 130, chi'n bod, mae e'n mynd i ddod at y llawnder yma, ond mae'n dechrau off yn y dyfnderoedd. Out of the depths have I cried unto thee. O'r dyfnder y llefais arnat o arglwydd. Beth oedd yn poeni fe? Oedd yn depressed. Beth oedd yn poeni fe? Hyn, os creffu ar anwireddau arglwydd, o arglwydd, pwy a saif, medde fe. Os wyt ti'n mynd i gymryd sylw o mechodau i, mae ar ben arnau. Ond fe welwch chi fe'n raddol bach yn y salm yn dod i obaith. A mae'n dweud, ond mae gyda thi faddeuad, fel y ddofner. Ac wedyn ar ddiwedd y salm, mae'n dod yn hyderus. Ac mae'n dweud, mae trigaredd gyda'r arglwydd, ac aml ymwared gyda gef, with him is plenteous redemption. A dyna fel mai, chi'n modd, ni'n bechaduriad mawr, mae'n anghenion mawr gyda ni, ond mae gyda ni fwy na digon yn yr arglwydd Iesu Grist, lle'r amlhaodd pechod. Chi'n gweld pechod yn amlhau, multiplying, abounding, ac wedyn mae yna fwy o ras yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac medde Ioan, o'i gyflawnder ef, y derbyn iasom ni oll a gras
am ras. Un gras yn disodli, y gras arall, un gras yn mynd, gras arall yn dod yn ei lefe. Sy'n ryfedd bod Dafydd wedi dweud, chymod, fy ffiol sydd lawn, ac am unwaith mae'r cyfeithiad Saesneg yn well, my cup runneth over. Beth ydw i wedi wrthoch chi nawr? Un gair, ewch at Joseph. Ewch at yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n pregethu i fi fy hunan. Dwi'n pregethu i rheini sydd ddim wedi dod i'r bywyd eto. Beth sydd eisiau noch chi wneud yw mynd at Iesu Grist. Ni'n falch eich gweld chi yn y capel. Dowch i'r eglwys. Ond ewch at Iesu Grist. Ni'n falch i weld chi'n gofyn cwestiynau'r gweinidog, ond ewch at Iesu Grist. A nynne sydd yn eiddo iddo fe, chi'n bod. Mae ddeied yr arglwydd i ni am esgeiliso mynd ato fe mor aml. A dibynnu ar yn dipyn adnoddau'n hunain, syrthio yn fflat yn aml iawn. Teimlo yn ddiflas a gwag am yn bod ni ddim yn gwneud yr un ddylen ni. Mynd at ffynon fawr pob dawn. Yr arglwydd Iesu. Amen. $298 a $299. 298, 299. O'r nef mi glywais newydd, fe'n cododd ar fy nhraed, fod ffynon wedi ei hagor i'r cleifion gael iachad. Fe enaid, rhed yn ebrwydd a phaid a llofwrhau, oedd fflaen mae drws agored, na ddichon neb ei gau. O arglwydd galw eto fyrddionau ar dôl, a dryllia'r holl gadwynau sy'n dal yn eidiau nôl, a galw hwynt o'r dwyrain, gorllewin, gogledd, de, i ddeglwys yn ddiatal, mae digon eto o le. 298 ar pennill sy'n dilyn. Mae'n Duw a'n tad i ni yn gofyn yn dair i ti heno, sgwelid i'n dda byddwn ni, yn cael yr argraff ddylen ni gael o'r llawnder sydd yn yr arglwydd Iesu. Ni'n gofyn i ti am ras arglwydd i fynd ato fe, i ymofyn am bopeth sydd ei angen arno ni yn y byd hwn. Ni'n gofyn i ti arglwydd na fyddwn ni'n bobl hunan ddigonol,
ond y bydd ein digonedd ni ohono ef. Diwallan ni felly, arglwydd, dangos i ni eto y llawnder, a dangos i ni hefyd y gwacder, heb rinweddau'r gwaed. Ni'n cyflwyno'n hunain i ti, byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.